podmetati bombe pod mrtve, to je drugo. Šta je prvo? Pljačkati, ubijati, silovati. No kome ti to pričaš? O tebi, o tvojima. Slušaj, ja sam ubili sam prije 10 dana i nisam imao vremena da vidim, ali znam... Ja sam vidio kako gori moje selo, a nismo ga mi zapali. Ne znam, nisam bio tamo. Ja sam bio. A naša sela nisu gorila, jel? Ko je pobio naše ljude? Ne znam. Tvoji, evo vidiš da su i na tebe pucali. A jebote, pucali su jer me nisu prepoznali jer neće da osvojite ovaj rov. Ne, s vama ne treba uopšte govoriti. Koji vas je kurac tjerao da rasturate ovu lijepu zemlju? Jel bilo mjesta za sve? Jel bilo mjesta za sve? Mi rasturili. Vi rasturili? Pa ti nisi normalna. Pa nismo mi htjeli da se odvajamo, nego vi... Pa normalno da smo htjeli da se odvajamo kad ste vi počeli rat. Pa vi ste počeli rat, vi ste htjeli da se odvajamo. Pa vi ste počeli rat. Ko je počeo rat? Ko je počeo rat? Nismo počeli rat. Vi ste počeli rat. I na servis jednu stvarno ideš na kurac. Pička ti, materna. Aj napolje, vrš napolje. Ajde izlaz napolje. Vrš! Aj napolje. Pička ti, materna. Smo mi počeli rat. Ako preživiš, prepuzat ćemo dolini. I prestan da zapitkuješ dosadan spravo. Znači, neš popustiti. A, sanjaj. Cera! Živci! Ne mrdaj! Ne mrdaj! Dolazi ovamo, deminiraj ga. Jesi čuo, deminiraj ga? Ne znam. Nemoj se zajebavati, deminiraj ga, čuo, ubiću te! Deminiraj ga! Pa ne znam, stvarno, ubiću i sebe i njega ako probam. Jebem ti, majku. Čekaj, otkud mina? Stavili su ispod tebe jer su mislili da si mrtav. Kad dođu naši da te dignu da eksplodira. Čega se sve neće sjetiti, jebem iz majku! Ubi ga. Neću. Daj to vamo. Mogu ja dobiti jednu? Što? Zato što ja imam pušku, a ti ne. Sjetamo. Moramo za njega nešto uraditi. Sjetamo. I ko je ono počeo rat? Alo? Ko je ono počeo rat? Mi.